hanga reka ki a Darwin me ōna hoa te tākaro mā te niho kati, hangaia tētahi mā o taonga tākaro. Anei ngā rauemi. He aho, he wūru rānei, he ngongo, he kutikuti, he taetae ngongo, he wāti, ā, he taonga tākaro ngohengohe. Tuatahi, hauroatia tō ngongo, ā, tuia te aho ki waenganui. Ka pai! Tuia te taetae ki te wāhanga tautau o te ngongo hei pupuri i tō taonga tākaro. Mēnā he rahi tō taonga tākaro, kei te pai, tikina he taetae tuarua. Ināianei, herengia te aho ki te mea māro, ā, kia āhua tata hoki ki te papa. Koinei te pito matua o te niho kati. Herengia te pito tuarua ki te mea teitei ake. Koia nei te tīmatanga o te niho kati. Kawea tō taonga tākaro kia tae rānō ki te pito teitei. Tirohia te wā mai te tīmatanga ki te mutunga. Whakamātauria ngā teitei rerekē. Tirohia te rere o tō taonga tākaro. Karawhiua! Mahingia māhau! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.